Esta nota es informativa. Cualquier opinión o información transmitida refleja el punto de vista de las personas o la fuente citada, mas no el de este canal. Verónica Castro y sus palabras tristes a Rogelio Guerra. La actriz, intérprete de Mariana en Los Ricos También Lloran, se despide de quien fuera su compañero en dicha telenovela. Con palabras de amores como recuerda Verónica Castro a Rogelio Guerra, a quien la unía una gran amistad, desde que protagonizaron en 1979 Los Ricos También Lloran, una telenovela que los llevó a la popularidad en lugares tan remotos como Rusia. Ha sido muy difícil la pérdida de Rogelio Guerra, porque no voy a encontrar otro galán igual en mi vida, así de guapo y de cariñoso, de buen actor y de buen compañero, me está siendo muy difícil encontrar otro. Que Dios me lo bendiga mucho, porque lo amo, lo quiero, lo recuerdo con todo mi amor, señaló Verónica Castro. En declaraciones al Universal, Verónica Castro, quien encarnó a Mariana, en Los Ricos También Lloran, no niega que siente un enorme vacío tras la pérdida de Rogelio Guerra, su gran amigo. Apenas hablé ayer con su esposa y sí, bendito Dios que ya lo llevo donde está él, que descanse en paz porque se lo merece. Dijo Castro. Maribel Robles, hoy viuda de Guerra, comentó que había un grupo de amigos que la apoyaban con una mensualidad para los gastos de Rogelio Guerra y entre ellos se encontraba Verónica Castro. Suscríbete para más videos.